Mbomamu ndikuuze nemopa Mulungu. Mbomamu muli anthu opwetekesa mtima. Chingakhale ma promotion nkatimo umadabwa kuti uyu wakhalisa apa chinthu ndi ichi ku ame ana tinapemphedwa kuti tikamange museum lwesa mbomamo basi kumanguza mapepala ndakuti ku adrenaline mali ma proposal I found funding outside government structures ndiye ndinapeza ndalama zimenezo within 5 months fence inatha koma kuti apange populate ma artifacts ku military museum uko mpaka nalero tungomva kuti ayo apo pali nyama apo pali kabechi apo pali chani mpaka naliti ena atu amanyadira akamamba kuti yayi pakali pano papita zaka ziwiri zasala zaka zitatu sachitapo kanthu bwana tiye ntiyambe kwacho sanchito anthu akuvuta. Sopano ine ndikukambane I am not saying kuchosa ntchito mwakupsya mtima kapena momuda munthu nagwira ntchito za chipatala. There is a time ndinamuuza munthu kuna kuti bambo chalachi tukakudulani anadandaula kuopsya chala chake chokondedwa koma I said ngati chala sichidula inu mufa. Sopano amene tifuna kuti tiachose sikuti kudada nawo ndi okondedwa koma apita akakhale kwa akazawo. Mau ena bwana president ndikukamba izi pokufunirani zabwino. Ndikukamba izi pokufunirani zabwino. Ena amabwera kuma kusekererani ngati akuziwa ntchito atasaziwa. Pachilungamo kunale sopano ziwani mau awa MCP ndi UTM bwato sasisirana pakati pa nyanja. Bwato sasisirana chani pakati pa nyanja. Inu ndife tinakwera bwato pagombe tili pakati pa nyanja wina sayambe kuti awabwanja asike hatisika ata